mga agpapaimbag iti ospital ti individual ang nagsagaba ti tama ti bal ti paltog. Idinto adda itikot ti pulisya ti sospek ti pamaltog ang napasamak iti barangay Bangbangar Bangged Abra itay bigat. Nabigbig ti biktima ani J.R. Disono agtaw enti 20 may sa a personal driver tubo iti Pilar Abra ken agdama a residente iti Bangbangar. Iti investigasyon mapankuman mangan ti biktima idinadanunan na ti sospek asaan ang matagtagari iti open kitchen ti compound apag nanaedanda aduwa. Biglang pimanaw diti suspect tayo napandinga to dapan na inaldi nga to. Then di habang umininom tinanom diti biktima tayo biglang bimaba dito suspect ket nagibaga tayo agure kaman ibaga na kano rito tapos yung pinangalan na di paltog na nainting gapo di belt bag nan sana pinaltugan dito biktima tayo. Agarop 3 metro laeng ti kaadayo ti sospek api maltog. Nagsagaba ti biktima ti tama ti bala ti paltog iti teltel ken abaga na. Dagos met detoy ana itaray iti ospital. Iti panagresponde ti pulisya iti lugar nagkimegmet laeng ti sospek iti uneg ti compound. Tubo detoy iti ili ti malibkong ken nabigbig akayong ti biktima. Hindi pagsampat mi tatay ma'am medyo compound da ma'am pinababada nga mismo riti suspect tayo kanahanga ti marisonan ma'am ta adaso na ti second floor tatay idi manong kami jay kon bimabamot so na tapno sumuko nga voluntaryo kanyan. Narekobre ti caliber 45 idinto awan met tinarekobre a basyo ti bala iti crime scene. Dinamag mi pa yun ayan na di paltuog kat nabirokan mi riti paltuog nga imbaga na nga yung cabin na di likod di ti basurahan di likod ti kitchen da paglutuan da diti na recover tayo riti paltuog nga inusar dito suspect tayo kat aminado mat so na nga dito nga paltuog ti inusar na so para awan ti may pakita na nga papel na rito nga paltuog ikitaan tayo ma'am ti forensic tayo no adda ba papel na rito nga paltog na nausar. Rumrumwar nga adda dati asusik dagiti agkayong ken adda iti impluwensya ti arak ti sospek iti napasamak ti pamaltog. Kasti kunada adda mun unang sigalot ti kanyadan no every time nga adda makainom da ket adda ibagbaga saksakit tinaanak na rito may sa rito suspect tayo ken ni Disono. Agpada ti biktima ken sospek ang nagkedked ang nagpa-interview iti news team. Sumango ti sospek ti reklamo of frustrated murder. Nagpalagip met ti pulisya nga idalan ti napintas a salitaan no bilang adda saan a pagkikinawatan tapno maliklikan ti kaasping nga insidente. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.